Helo, enw fi Rhys, a fydd y tutorial yma yn dangos i chi sut i ddefnyddio categorïau ar Wikipedia. Mae categorïau yn cael ei ddefnyddio i rannu erthygla i fewn i grwpiau o'r un math. Enghraifft, fysa erthygla sydd amdan nofelau Cymraeg i gyd yn mynd o dan y categori yna, fel fod o'n haws dy hyd i'r erthygl da chi'n chwilio am. Fel da chi'n gallu gweld y fama, dyma'r categori nofelau Cymraeg, a mae yna lwyth o lyfrau Cymraeg o dan y categori yna. Mae'n hefyd i categoriau fod fwy penodol na hynna. Enghraifft, mae yna categori amdan llyfrau Cymraeg o 1990. I ychwanegu erthygl at categori, mae'n rhaid mynd at yr erthygl, wedyn clicio ar y bwtwm golygu cod y dudalen, a wedyn wneith cod y dudalen ddod i fyny. Os da chi'n mynd reit i gwylod y dudalen, a wedyn os ydych chi'n ychwanegu dolen yn y gwylod, ysgrifennu categori, a wedyn colon, a wedyn enw'r categori da chi isio reid yr erthygl yn. Felly ychwanegu'r un yma at nofelau Cymraeg. Mae'n bosib ychwanegu yr erthygl at fwy nag un categori. Fel da chi'n gallu gweld, mae'r erthygl yma, erthygl yn y gwaed ydi amdano, a mae o'n rhan o'r categori llyfrau Cymraeg 1990, nofelau 1990 ac yn y blaen. Mae'n bosib wedyn arbed yr erthygl trwy glicio cyhoeddi'r newidiadau, a wedyn cyhoeddi newidiadau, a mae'r dudalen yn fyw ac yn cael ei ychwanegu i'r categoriau da chi wedi ychwanegu. I ddod o hyd i erthyglau, mae'n bosib mynd i'r bocs chwilio ar Wikipedia, ysgrifennu categori, colon, a wedyn y categori da chi eisiau chwilio am. Yr enghraifft sy'n dod i fyny gyntaf ydy ieithoedd defnyddwyr. Clicio hwnna, wedyn mae'n bosib dod o hyd i'r erthyglau i gyd sy'n dod o dan y categori yna, ac i'r is-categoriau hefyd. Dwi'n gobeithio bod y tutorial yma wedi bod yn help iddo chi. Diolch yn fawr.